Thaib los txog ntau heev li na. Leej twg xav tau a has noj kom qab los no ces sau ntawv nug kuv tau na, los txog ntau heev na. Ib co ntawm no na, thiab ib co ntawm no thiab na, cov ntawm no kuj yog thiab no yom. Thiab ib co ntawm no thiab na, leej twg xav tau a has pais noj na yom, los yog tias xav kom me nyuam qab los noj mov, me nyuam tsis noj mov los yog yuag yuag noj mov tsis qab los na yom, mob kab phob tej ntawd na yuav pais noj tau na, pab tau zoo tiag tiag li na yom. Kuv tus thaub noj twb sawv tag ib poom no twb pheej li 2 lus lawm na, thiab kuv muaj tus lub qhab yuav coj pais noj pheej 3 kis lus na yom, kuv zoo siab heev na. Ces muaj coob leej coob tus kuj tias lawv xav noj thiab kom xaj los no na yom, ces mas no kuv nqus los ntau heev na, los ib phav taub na, leej twg xav tau maj maj na, hab tua thees txhua lub khueem thiab na yom. Leej twg xav ua tua thees los sau ntawv rau kuv tau na, muaj phom xooj rau nej txhua leej txhua tus na yom. Los txog ntau tiag tiag li na, thiab qab tshaj plaws li pom lub koob qhis lawm na yom. Nyob zoo, kuv cov a has rog los lawm na, los txog ntau heev li os, los txog ib phav taub na. Ib co tseem nyob sab nraud tsis tau nqa los na, ho cov ntawm no ces los txog ntau heev li na yom. Leej twg xav kom rog xav kom noj mov qab los Nyob zoo, hnub no npaj khoom xa ntau heev li na, tag nrho cov ntawm no xa rau lub qhab tag nrho na. Tau muaj khoom zoo tiag tiag li os lawm, nab hab los lub qhab coob li coob ho, hauv online los tseem npaj khoom xa rau lub qhab thiab os, tau muag zoo tshaj plaws li na. Yog hais tias leej twg xav pes tua thees los yog hais tias xav muag yam khoom twg los yog xav yuav yam khoom twg no ces sau ntawv rau kuv tau na. Kuv muaj ntau hom heev li na, ntawm no kuj yog cam order xa rau lub qhab thiab na yom. Qhia rau nej tias khoom zoo tau muag zoo na, xa khoom luas luas xwb os. Leej twg xav tau cov cawv pas khiub thiab cov tshuaj pleev kom xub ntiag loj pes rau cov hoob phwb thiab cov a has xwm na yom, muaj ntau ntau yam heev na. Leej twg xav tau hom twg no los xaj tau na, kuv muaj phom xooj rau nej txhua leej txhua tus os. Cov ntawm no pab kom qab los noj mov na, leej twg xav tau sau ntawv rau kuv tau os.